chon video than ngalo le leta dum video chon e dry dandruff le oily dandruff tani kha kalo soi fianga tunai lo thirang chon hami kan topia kan lu main khong in e like le subscribe share kham lo ti sakta ula zona nei tan hami Instagram ID description ma ka da chuan lona mi lo zo thenga insta po chuan e WhatsApp group po ka sema link ka da lo join ula zona po in zo theini e chuan ka video te hi bul trai top thleng nen la e thai ti ni chon khong in like le subscribe kham lo ti sak don ya chun dry dandruff chu kan ria thai tur chun hei so e kan darate asin te ten lo thlata a phek deute no ma e eng deute na var deute nom ta ni kami dandruff kha luvuna tero ta chun kami hati fai than chun kin jana hair loss te theya chun hami e spot baldness e alopecia ta an tiang ji e lukol chipkol te kha pha thayani kha film khuranga en kol vat turani kha khamo chun hei fungus ania dikta sun fungus anita chun machine hi kai nang lawa aten dry dandruff mo ro luvun ro tem ta oily dandruff te ta machine kai nang lawa oil dandruff lo lan chu hei kan sam hair follicle a hian e sebaceous gland kan ditam hei skin a te po kan tak sam ro ta skin a te po ta kha oil an lo in siam thin ni oil an siam chuak thin ani chun kha oil khan siam chuak tampo le oily dandruff kharonom pha ta ni mo hei mi kan luvuna hian dry dandruff le oily dandruff hi enkol dana dang ve ta ma se shampoo ka chu ngai reng i ti fai harawanga shampoo strong point mang theya chuan i anti dandruff shampoo te point mang theya purifying shampoo te point mang theya shampoo strong ve deuhlek tlema strong deuhlek mananga ya chu ti fai ngai wang khan chuan sukpa te han khui ma support ta la i extra dandruff ka han titla ta la mo luput ro hemi dry dandruff a hian i coconut oil te aloe vera te e tea tree oil te mo atha em castor oil te apply a massage turani ha iluvuna han i dry han ro han apply ngai massage anga chun a capsule ang zen dum do pon omega 3 pui omta kha e theya chun hemi dandruff hi stress level aniam hin pha thai boka stress level hi tiniam no la stress lo la longai lo la ti khan mo i stress na sar tu wang ti khan pha thai nia remedy sang time mi dry dandruff pe chu remedy sang atam lu tuk mo khami ha no try ta la oil hian ati 5 ve lu tukania imi dry dandruff hian coconut oil te mo I castor oil te dam do omega 3 capsule de te mo chon tea tree oil te ha lo apply la apple cider vinegar te kha atha lo apply la tiang ta khamo lo mangla lo regular chon tlema atam do le iman tur khat iti jing dawanga karon video masa te po hang alo soi to ka khami dandruff big I shampoo te po kamo chon ti fai ngun kha ni mai mo ole hian I agrizi mo I scalp agrizi layer angi nom ta thua angi nom ta ni mo kha ti fai har mi ma enkol uluk ponga ya mania I taimak ponga ni mi oily dandruff big chu oily dandruff big chu proper shampoo in iti anga ya ni mo uluk taka I shampoo strong professional shampoo in iti mananga ya I massage anga te han scalp massage anga proper doin iti anga ya lo chun atlahara chun extra dandruff de han khui ma support la te khamo kha I shampoo strong khan mo professional shampoo khan uluk taka isu ka ngai ni mo proper doin scalp ka te na massage vel mo kha I oily dandruff su dan ti faida ka atlahara box ya uluk takin hanti vel tala chun oily dandruff wanghian hemi hair fall te po theya kami chip kol te po ka the thowa chun e atam polity fai that lo phejun heta e new hair growth e turkha at stop theya hair ron to thar tur po kha at top theini then dry dandruff po chu tiang thau chun ni mo e hair loss theya chun samron to thar de po block vek theini kha lo film khurla lo inen kol ulukang che kami oily dandruff phe ka chu chon hami oily dandruff a hian I dry scalp dry dandruff ka chon hami oil te coconut oil te ha kan apply te kan massage ta ma se oily dandruff ka chon I lo mang lo la oily awangan oily sa awangan iti oily bel do na ka chu oily dandruff ka chon man thelo oil vel ka chu I aloe vera te kha I mang theyanga
apple cider vinegar po khai mang thenga chun hi avocado I butter ang jite ka po I apply theng theng hamo chun hemi te pan dry dandruff le oily dandruff hi luvun ati thipa ti thak mo hemi ti thaka I lu te tin na thei ni hair loss te hair fall te om thea chun sam to na te kha I asti stop thea sam ron to thar tur kha I ati top thei ni mo kha ulu ta khan lo en kol thala lo ti fai ta la anin om ani mo hemi dandruff fi chun oily dandruff khan proper shampoo lam tong professional te halo mangla apple cider vinegar te chun kami aloe vera te khai mang te oil thei to lo I castor oil lo coconut oil te kha chu lo mang kher to lo la chan chu oily ani wang kham dry dandruff ka jan coconut oil te tea tree oil te omega 3 capsule te apply the apple cider vinegar te kha I apply the remedy sang sang I apply the kha kha I en kol dan chu ne ta ni dry dandruff le oily dandruff big chon kha jong khan ta se dum video big ka chon zona nei tan khan I kha Instagram atem lo jot thea ton WhatsApp group atem lo join ngai lo jot thei ne không nghe video hi like la share la subscribe bok la cho next video again hula thau don ne bye bye